Tureeba Nkore Media nabatangira kandi nabakiira eiziina nka buriijo ndi Beazini ZJ kuruga hanu omu rurembo rwa Mbarara niho tukusinziira okuheereza butereevu. Iwe orikureeba Nkore Media ninyongyera kukushaba ngu osubscribinge oyongyere kutuforowinga oyongyere kureeba ebintu ebi tukutayo yongyera kukora naitwe ori oku oine bizinesi ija orange naitwe tukore akarango buri izooba obe noreebwa abantu abakurenga 3000 n'okweyongyerayo kandi ori oku oine talent iwe ija otuhikiirire. Ntakagiire hare nyongyera kubaakira n'okubatangira kandi mbendeza ebiro bikuru birungi. Obu obwire nibwo abantu baingi bakufeeramu ahabwa butandu, accidents, abamwe mufuniramu ebirwaire biri ebi Mashwekwe arikukira kugambaho ebya kare. So eriizooba tinyine bingi ebi ndikuza kubatebeza but ndiho kubanjurira kandi n'okubooreka ngu twine project yaitu ya Nkore Media ei turimu nitukoraho aha. Ni haihi n'etawuni kwonka egi ni purojekiti ei turimu nitwombeka. Purojekiti egi n'enju ei turimu nitwombeka ey'abazaani nana abeshongozi, abakozi ba firimu ori okwe nooyenda kwega kuzaana emizaano. Twineyo omuzaano ogu twabaire nitubagambira ogu turikuza kushohoza very soon very soon ogurikuza kushohora ogurikwetwa Embeera y'ensi niguza kushohora kwonka Ahabw'okwenda kwongyera aha mutindo gw'obuheereza bwaitu ka kugira ngu tuheereze room na time y'okutureyininga abazaani, abantu abaana abari okwo abaine talents, twagira ka twombeke enju hanuya ahu abaana bakwija kuba nibaraara. Egi project turimu nitugitambuza embeera teyanguhi, embeera teyanguhi enyima ya media ekabanza kuteganisibwamu kuruga aho enyima omu buruuru so tibitambwire gye kwonka Nitufayo ahakuba twine resilience ninga shi positive attitude of what we are doing. Twasharamu kwombeka egi enju kugira ngu abakwenda kwega kuzaana ori oku oine talent nobaasa kwija ahakuba aha niho tukwija kuba nituraara tukaba tutraininga okafuna enough training noyenda kwega kukwata camera nabwe noija noyenda talent yoona eyi oine ahakuba twine culture twine culture. Ei tukupafominga ab'eby'enzaarwa abakwenda kwega ebyevugo, abakwenda kwega kuzaana komedi, abakwenda kwega ebindi byona kasita eba eri talenti kweshongora, kuhandiika emizaano n'okugizaana n'okukora ki, byona nitwija kuba nitubitureyininga. Kandi twatandikire of course twatandikire na hati iwe oba ori okwe oine nk'omukoro gwawe noyenda culture entertainment, noyenda abeshongozi, noyenda ba dansa, noyenda abevugi, noyenda MC, boona tubaine. Iwe eky'okukora, eki orakore kwatagana naitwe otuforowinge aha all media platforms otayipingemu Nkore Media ninga shi nobaasa kunteera esimu 07 03 29 350, 0703 209 350. So egi project niyo turimu nitukoraho nobaasa kuhika kunu then nkuhaire tubanze oreebe oku twakitambuza mpora mpora. So enju niho twagihisya abakureeba, abakureeba niho twagihisya enju, abazaani nibaija kuba nibaraara omu na n'omu. N'oku enyima hoona nitwenda kwombekyera kimwe. Ori okwo ori omuzaani reka kuhendeka, mwije tukiteere. Western Uganda naitwe tugihambe. Akaire kahikire mwije tukiteere. Nkore media tugite aha top. Kwonka iwe eki orakore banza osindike buri kimwe, eki orakore subscribinga, waheza kusubscribinga always follow us, always share the links, always follow Beazin, always follow of Savage, followinga DM Swaga, followinga Mashweko Comedian. Of course eriizooba twaba twizire kureba project yaitu nitukyendamu n'emikono. Waaba ori okwe nobaasa kututeeraho omukono abareebi baitu ba Amsterdam, America, Canada, Qatar, UAE, omu Uganda n'ensi yoona nimubaasa kutukwatiraho. Ah! Ahandi project tugimariire. Ah, ndimu nimariira erizooba nakora na officer Vegimo mashwekwe eki yakora yakwata umbrella so am the boss. Mukama nakora. Just noza kubakwatira kwata.